Сілкер айының 27-ҷі кӱнінде Асхыс аймаандағы Казановка аалдағы музей-заповедникте Часхы тулуптары ӱлӱкӱн ирткен. Ол кӱн пайрамға иртеннең марығ араласчылары, аалҷылар, устағ-пастағдағылар чыылысханнар. Пайрам 13 часта пасталған. Часхы тулуптары ӱлӱкӱнні Хакасияның культура министрі Светлана Окольникова асхан. Аның соонаң сӧс алғысчы Леонид Горбатовха пирілген. Хакас чирі ӧңнен турзын, Асхыс чирі саблан турзын. Чазыларға от толдыра ползын, маллары сӱттіг турчатсын, сӱттіг полчатсын, чоныбыс чырғал чуртапчатсын. Прай чонны аластапчам пастағы часхы ӱлӱкӱнінең. Толдыра чуртастаң чуртаалар, иптіг, чахсы чол пазылзын. Пала-парха кӧп ӧссін, кізіге кізі хозылзын, малға мал хозылзын. Хакас чиріндегі чон, килген аалҷылар чырғал ла чуртапчатсын. Прайзын ирбен одынаң аластапчам, чуртас чахсы ползын. Толдыра чуртас чуртағлаалар. Хуртуях тас музейінің улуғ наука тоғынҷызы Леонид Горбатов пос кибірлеріне тудынып, ӧӧркі чайааннарзар сурыныстарнаң айланып, чыылған чонны аластаан. Че, че, че. Прайзы чахсы ползын, прайзы талаанып чуртағлазын. Хурай, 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 хурай. Республика синінде ӱзінҷі хати иртірілчеткен арға мӧрейде сӱттең, часхыда ӧсчеткен ас-тамахтаң аймах чиистер тимнелгеннер паза оттардаң чейлер хайнадылғаннар. Мының алнында олаңай ла кізілер пос чиизін тимнеп араласчаңнар. Че пӱӱлгі иртірілген марығға алызығлар киріліп, ӧнетін чиис тимнепчеткен устар, профессионаллар аралазып пастадылар. Оларның аразында хазыр харбазығ парған. Асхыс аалдағы «Тохпай» азырал пірігізінің устағҷызын Елена Вадимовна Бурнакованы чир-суғҷыларыбыс чахсы таныпчалар. Ол чоныбыстың аймах ас-тамаан татхыннығ тимнеп сабланча. Аннаңар даа полар, кізілер аның марығға сығарылған тадылығ ас-тамааның чызына сыдаспин, чарғыҷыларны даа иртерін сахтап полбин, азына даа прай чібіскеннер. Пӱӱн тимнеебіс иттең, арали, папоротниктең, амғы халванаң иткен ниме, с поваром, ниме, Зинаида Даниловна, иртеннең сығара тимнеен, хой итін тадылығ иде. Амғы пӱӱн пай столыбысты салғанда, кізілерді удурлаабыс, кізілерді сыйлаабыс. Комиссия даа килерге маңнанмаан. Ну, анзы сағынчам, тихлі чир нимес. А хайди сірер санапчазар, мындағ ӱлӱкӱн кирек пе чонға, иртірерге кирек пе? Иртірерге кирек, кирек. Кізілер пілзіннер, постың традицияларын ползыннар. Мында ещё традиция оңдайлаан, хайдағ чиистең удурлирға, хайди азырирға, и мындағ таныстар ӱдӱр-тӧдір тоғас парчалар. И ӱлӱкӱн, пілдірче ӱлӱкӱн. Ӱлӱкӱннер кирек. «Тохпайның» устағҷызы паза аның полысчылары ізіг чиис паза салаттар тимнеп, ӱзінҷі орынны холға киргеннер. Ікінҷі орында ізіг чиис тимнеп ресторан «Стикс» Ағбаннаң, «Республика 19» пастағы орында пол парғаннар. Аның устағҷызы Яна Толмачева полча. Ол чоныбыстың аймах чиизін тимнеп, марығ чарғыҷыларын паза пайрам араласчыларын хайхатхан. «Республика 19», Яна Толмачева мындағ тадар чиистерін тимнепче. Аның самый маңат нимезі пол парча ла, прай республикада хан. Пістің Хакасияда кірген кізі хан чіп алза, мӱн чіп алза, чарба кӱре чіп алза, прай тосхан полар ла. Анаң даа пасха кӧп нимелері аның пар. Тадылығ, наа салаттар итче. Пӱӱн Ноймовның мында пістің чир-чайаанында пар, ол нимелерді прай и чағдаң, и ит пуруннаң, и, ниме, халбадаң хада салат ит, папоротниктең итті, Пістің мында Хакасияда маңаттың, піс позыбыс уғаа тың хынчабыс аны сиирге. Пӱӱн мында тадылығ азыранмалбыс. А пӱӱн хайдағ тадылығ чиис? Пӱӱн чарбӱгре чидібіс. Харты, я, харты. Хайдағ таа колбасадаң маңат, пістің хартыдаң маңат ниме чоғыл. Андағ ол хартыны прайлары пілчелер. Мин ікінҷі хати мында, андағ ӱлӱкӱнде. Хайди пайрам? Пайрам мағат, прай холдаң итчеткен кізілер, мында сувенирлер, прай выставка полча, программа, мында пістің артисттер ниме итчелер, кӧзітчелер кізілерге. Чахсы, андағ ӱлӱкӱннер кирек. Піс пандемияда 2 чыл одырып ибде майых парғабыс, чӧрерге хынығ, кӧрерге хынығ, морсымнығ. Ас-тамах пайрамының тӧстегҷізі Казановка музей-заповедник полча. Пістің Хакасияда андағ ӱлӱкӱннер пірдее иртілбинче, чиистең палғалыстығ. Аннаңар піс аны пір 2016 чылда пастаабыс, ам ӱзінҷізін мындағ улуғ ӱлӱкӱн пайрам амна иртірчебіс. Мында, ниме, рестораннар, кафе конкурсталар, паза олаңай кізілер, олаңай организациялар, любители тирге чарир, араласчалар. Аннаңар уғаа хынығ, аймах пасха чиис, хай пірее чиистер хайхаттылар пісті пӱӱн. Аннаңар мин сағынчам, хынығ чонға даа, кӧргем, хайди кізілер ол чиисті, ниме, чіп, махтадылар. Кӧг чазызында ір-кӧг чайылған. Чайаачы устар «Архай» ӧменің араласчылары сіліг сарыннар толдырып, пайрамға килген кізілернің кӧңнілерін кӧдіргеннер. Чатханның ӱні, хомыстың ӱні ханыма сіңіп парған. Кӧңнім кӧдірче, чӱрек хайнапча, пурунғы чоным сағысха кирче. Пістің ырыбыс сірерні кӧңнілеріңе кірзін, аяларың аябин удурлаңар пісті. Пістің ырыбыс сірернің кӧңнілеріңе кірзін, аяларың аябин удурлаңар пісті. Тӱрк чоннары пір чирде чыылча, ыр-кӧглерін чонға кӧзітче. Тадар чоныбыс ізік чӱренең удурлапчалар арғыстарны. Пістің ырыбыс сірерні кӧңнілеріңе кірзін, аяларың аябин удурлаңар пісті. Пістің ырыбыс сірерні кӧңнілеріңе кірзін, аяларың аябин удурлаңар пісті. Пурунғыдох салылған кибір хоостыра аймах хакас ойыннары чох ӱлӱкӱннер иртпинче. Ӱнетін кӧрілген ачыхта олғаннар, чииттер, улуғлар даа ағас тартызары, ох чаадаң таңматтары паза анаң даа пасха ойыннарда марығлазып, кӱстерінең сынасханнар. Кізілер пайрамға тынанып аларға, аймах чиистің татхынын сынап кӧрерге килгеннер. Матлама тимнен салтырлар, прай пу хайдағ турлығлапчалар нооза, чиистер и пу иткен, ну, хай, пу холдаң иткен нимелер же уғаа кӧп ниме, и уғаа сіліглер. Ну, мағат. Потха чідібіс хынып, андағ ниме чиитті, ну, чібен полғабыс сірерге. Нимелер тылған, пу, ниме, тоғлағастар ит салған, аны чі. Уғаа чахсы, мурсчыбыс ниме, татхыннығ. Республика синінде иртірілген Часхы тулуптар ӱлӱкӱнге аалҷылар аймах чирдең килгеннер. Хонҷых Сус аймаанаң, Хызылчар городтаң, Ағбан городтаң, Асхыс, Таштып, Ағбан пилтірі аймахтарынаң, анаң даа пасха чирлердең идінҷектер паза олаңай чуртағҷылар араласханнар. Піс килгебіс Томыҷах аалдаң, Ағбан пилтірі аймағынаң. Пістің анда пар тос росток. Прай нимелерібіс постарыбыс итчебіс, пос холларынаң. Ағылғабыс жимолостьтаң талған, облепихадаң и орехтаң. А так, пістің кружокта в основном улуғ кізілер. И мин сағынчам, хаҷан улуғ кізілер андағ нимелер итчелер, сабын ниме, чейлер, подароктар и бижутерия, это улуғ ниме. Чазағлығ тонан салған, пос чонының сіліг кип-азаан кис салған кізілерні чапсых полған кӧрерге. Таштып аймаандағы Матырдағы шорларның кӧзідіге сығарылған хоос тоғыстарының аймағы хайхатхан. Хайдағ олар чиистер, иттең, сӱттең, тайға ӧзімнерінең тимнептірлер. Чиистің аймағы пай столға толдыра салылтыр. Чылтыс общинаның кнезі Наталья Алексеевна Шулбаева полча. Олар «Часхы тулуптары» марығда пастағызына араласханнар. Матырдағылар пос кибірлерін хайраллапчатхан марығда ікінҷі орында паза чейлер мариинда ӱзінҷі орында пол парғаннар. Кічіг чайаачылар теелбектер салғаннар паза сарыннар толдырғаннар. Полған на кізі посха килістіре ниме таап алған. Хаскис аалдаң килгебіс. Ӱлӱкӱн мағат иртче. Ниме кӧрдер? Ас-тамахтар сатчатханнар. Пасха чирдең килгеннер, кізілер дее килген. А пірее чапсых ас-тамах кӧрдер бе? Лепёшки, халбаның чіп кӧргем. Ничего полтыр, мағат. Чонға кирек мындағ ӱлӱкӱннер. Чон узы Сергей Трофимович Чарков хаҷанох «Клуб любителей чатхана» ӧме тӧстеп алып, кізілерні чатханнаң ойнирға ӱгретче. Андар аймах тоғыстарда істенчеткен кізілер паза олғаннар, чииттер пос кӧңнінең чӧрчелер. Сергей Трофимовичке чахсы хабасча Тамара Николаевна Чустеева. Ол клуб араласчыларын сарнирға ӱгретче. Пу ирткен пайрамда олғаннар улуғларнаң хада пірге ойнап, айдас устарын кӧзіткеннер. Хакасияда ус холлығ чайаачыларның саны ас нимес. Пу ирткен пайрамда чайаачы тоғыстарның аймағы кізі хараана тасталған. Ағастаң, тостаң, теердең, киистең, нинҷідең, истең тимнелген тоғыстар, аймах ойнаҷахтар кӧзідіге сығарылтырлар. Прай чайаачы тоғыстар садылғаннар. Паза ахча тӧлеп, аймах пасха мастер-класстар пастыра ідіс-хамыс идерге, кӧг тиріглерінең ойнирға, анаң даа пасхаларында полып, ӱгреніп аларға оңдай полған. Пістің хайыбысты чоныбыстың ас-тамаан тимнирінҷе иртірілген мастер-класс тартхан. Аны Анисия Андреевна Кыржанакова иртірген. Ну, мастер-класс хайди пӱчӱрен итчелер. Амды пістің мында тыңчыбинчалар. Мының алнындағыларды ӱгредең, чарып ӱгредең, махтап чіҷеңнер, ам чииттер уже аны пілбинчелер. Айран ачытчазың, айран, ниме, ачытхан суунда хазан сопчазың. Айран арағазы полча, итчеңнер мының алнында олар. Айран арағазы, айран ізіп алза, арчы пол парча. Айран арағазы пол анда сыхча. Анаң улуғлар, мыны хапчых ниме итчеңнер. Арчыны, ниме, андар ур, сыворотказын ағызыпчаңнар, анаң мына мындағ ниме пол парча. Хуруғарах сыворотка ах суунда арчы. Анаң аны, ниме, сыворотка ах парза, улуғлар аны піди нимедең, саларызын же піди сыға пасчаңнар. Анаң піди ниме ит парза, кӱлғарағынға, ниме, ізіг чирде хуртчаңнар, ниме ит парза, ниме дее хуртчаңнар. Улуғ песті чи. Анаң ол хурт парза, мына мындағ цветтең, піди полча. Мына ол пӱчӱре хурт парза. Анисия Андреевна уғаа пызығ холлығ кізі, марығға чиистің аймағын тимнеп килтір. Ол республика синінде иртірілчеткен марығларда тӧреміл араласча. Кӧбізі сӱттең тимнелген ас-тамах. Потха иткебіс. Айран, арчы, пілемтік, ах айахтың халза сыворотказы пілемтік полча. Анаң айран ачытчалар, айран хурдыңнапчалар. Сарығ айах, нымыртсаң ады полған талған, пызылах ниме, хуртхан нымырт ниме, турысхан нымырт ниме. Ханзыр хайди даа пасхарах тимнелген, хайди тимнелген ол? Ӱрбеде ниме харылған. Анисия Андреевнаның пиҷезі Валентина Андреевна Ахпашева ідӧк чиистің аймағын тимнептір. Уғаа кӱлӱк, пір дее сым одырбинчатхан кізінің чазыттары парох. Ам аны сахтап алдым. Нимені, халбаны аралабызарға, анда кӧк яблоко, анда халба и селёдка. Анаң и ещё андар алдыра аралабысхам, ниме, майонез чи, и как ниме пол парча, форшмак. Анаң мында халбадаң нымыртханың аралай наа оңдайнаң тарталетлерге сап салғабыс. Мынзы мёд, ниме, хузухтаң хада иділген. Мында потха тууның аралап салған, анаң хузухтаң хада, талғаннаң хада. Анаң ниме, мынзы чама, киҷее теер килгеннер, мынзы мағаа хусым. Анаң пу талғаннарны нымырттаң, ол как дикоросы, я, парча. Анаң вареньедең иділген. Анаң мында варенье пар из сосновых шишек. Анаң ниме, варенье тоже хузухтаң, нуныхтаң хада иділген. Мынзы нир тиин хадынаң хада тоже хузух иділген. Ибде тутчатхан ас-тамахтаң же морковь, свекла, яблок и ниме, палых оды, папоротник. Таң салат иділген. Анаң пызылах иткем, ічігі творог, сыр иткем. Мындағ нимеге чӧрчетсе, пірдее кізі полыспинча, прай позыбыстың кӱзінең итчебіс. Ну, мында ниме толдыра тимнеем, санабадым мин нинҷе. Валентина Андреевна чибіргі азыра аймах чейлер оттарнаң тимнептір. Олар кізі хазиина тузалығ чейлернең улуғ аалҷыларны паза марығ чарғыҷыларын чылығ удурлап сыйлааннар. Ідӧк ікі пиҷе туңма талған чарба, айран, абыртхы, арчы идіп, садыға сығартырлар. Валентина Андреевна Ахпашева чейлер маринда чиңісчі пол парған. Анисия Андреевна Кыржинакова сӱттең тимнелген ас-тамах маринда пастағы орынны холға кирген. Прай марығ араласчыларына дипломнар, ахчалығ сыйыхтар, пастағы орын алғаннарға 7000 салковай ахча, ікінҷі орындағыларға 5000, ӱзінҷі орындағыларға 3000 ахча паза кӧрігҷілернің кӧңніне кіргеннерге 2000 салковай ахча пирілген. Килер чылда «Часхы тулуптары» ӱлӱкӱннің тӧстегҷілері пайрамны уламох алғым иртірерге пӧгінчелер. Аннаңар ізенерге халча: пу чахсы ирт парған пайрам мынаң мындар пӱдӧк ле пӧзік синде иртірілер. Паза марығ араласчыларының саны ідӧк хозылар.